Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Коронавирусӕй рынчынтыл Цӕгат Ирыстоны бафтыд. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министрад фехъусын кодта фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ. Эпидемиологон уавӕр ӕвзӕр кӕны Хуссар Ирыстоны дӕр, чысыл фӕстӕдӕр бӕлвырддӕр. Цӕмӕй разӕнгарддӕрӕй архайой наукӕйыл, ирон литературӕйыл архайой, размӕ кӕной. Сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕн аккаг аргъ Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты цыппар ахуырдзауӕн снысан кодтой сӕрмагонд стипендитӕ Абайты Васо ӕмӕ Плиты Грисы номыл. Дзӕуджыхъӕуы аразынц сырдтӕн сӕрмагонд бынат. Скӕндзысты дзы 100 вольеры, афтӕмӕй дзы уыцы иу рӕстӕг бынат уыдзӕн 100 сырдӕн. Арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый сбӕрӕг кодтой горӕты администрацийы минӕвӕрттӕ. Коронавирусыл, коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 49 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 6651. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 690 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъды хуысы клиникон рынчындоны ис 651. Ковидимӕ иуӕндӕсӕй, реанимацийы фӕндзай иу адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц ӕстдӕсӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис дыууын иу сывӕллоны ӕмӕ ӕхсӕз хистӕр кары адӕймаджы. Аст сывӕллоны ӕмӕ фондз хистӕр кары адӕймагмӕ рабӕрӕг кодтой ковид. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны ис 12 адӕймаджы. Тӕссаг низ дзы рабӕрӕг ӕртӕмӕ. Хуссар Ирыстоны дӕр коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд. Ивгъуыд суткӕмӕ рабӕрӕг кодтой фараст адӕймаджы. Пандемийӕйы райдиан республикӕйы фӕрынчын сты 305-ӕй. Уӕрӕсейы ма арӕнтӕ куы байгом сты, уӕдӕй нырмӕ та 215 адӕймаджы. Сӕйраг санитарон дохтыр Кочиты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ивгъуыд суткӕмӕ скодтой 99 иртӕсты. Рынчынтӕ дзӕбӕх кӕнынц сӕ хӕдзӕртты, фӕлӕ иуӕй-иуты бахъуыд госпитализаци. Бирӕвӕрсыг медицинон центр байгом кодтой коронавирусӕй рынчынтӕн. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министры хӕдивӕг Чочиты Алла куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй медицинон уагдоны бынат ис 100 рынчынӕн. Сырх зонӕ кӕй хонынц, уым ныртӕккӕ дзӕбӕх кӕнынц фӕндзай иу пациенты. Дыууын ӕртӕмӕ дзы рабӕрӕг коронавирус. Рынчынты хсӕн ис уӕззау уавӕры чи сты, ахӕмтӕ. Се ппӕтӕн дӕр министры хӕдивӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕнынц ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуыс. Пандемийӕйы рӕстӕг цӕрджытӕн баххуыс кӕныны тыххӕй райдыдта кусын ӕвӕстиатон бастдзинады центр. Йӕ номыртӕ уынут уӕ экрантыл. Уым ӕрбадзургӕйӕ ахсджиагдӕр фӕрстытӕн специалисттӕ дзуӕппытӕ ратдзысты. Ӕнӕбары йӕ цӕрӕнбынат ныууадзын кӕй бахъуыд, уыцы адӕм афӕдзы кӕронмӕ хъуамӕ фатертӕ райсой. Ныртӕккӕ цӕрӕнуӕтты сертификаттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 700 бинонтӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы арӕзтады министрадӕй. Сертификаттӕ лӕвӕрд цӕуынц къӕпхӕнгай. Афтӕмӕй ацы аз райдиан цӕрӕнуӕтты сертификаттӕ райстой 100 бинонтӕй фылдӕр. Ацы аз хъуыддагӕн федералон центрӕй рахай кодтой 2 миллиард ӕмӕ 300 милуан сомы. Ивгъуыд аз та хардзгонд ӕрцыд 1 миллиард ӕмӕ 800 милуан сомы. Уӕд ног цӕрӕнбынӕттӕ райстой 500 бинонтӕ. Цӕрӕнбынаты сертификаттӕ дӕттынц сӕрмагонд паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ уыцы бинонтӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ралыгъдысты 1995-ӕй 1992 ӕзты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн националон конфликты фӕстӕ. Ныртӕккӕ ног хӕдзӕрттӕ райсынмӕ рады лӕууы 900 бинонты бӕрц. Ираны хъӕу сси хуыздӕр муниципалон практикӕ, зӕгъгӕ, конкурсы уӕлахиздзау нациты хсӕн хӕлардзинад фидар кӕнын ӕмӕ национ фарстатимӕ баст ӕндӕр мадзӕлттӕ муниципалон ӕмвӕзадыл аразын номинацийы Кировы районы хъӕуӕн ӕмбал нӕ разынд. Конкурс хуыздӕр муниципалон практикӕ аразынц 2017 азӕй фӕстӕмӕ. Йӕ сӕйраг нысан сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ равзарын бынӕттон хиуынаффӕйад цы фарстатыл бакуыста, уыдонӕн сӕ хуыздӕртӕ. Уӕлахиздзауты схорзӕх кӕндзысты ӕхцайы премитӕй. Ацы аз дзы бацархайдтой Уӕрӕсейы 70 субъектӕй. Кӕрӕдзийӕн хатыр кӕй нӕ кӕнынц, уый у адӕмы хсӕн быцӕуты сӕйраг аххосаг. Афтӕ хъуыды кӕны фӕсивӕдӕн йӕ 5%. Сарӕзтой сын сӕрмагонд ӕрфарст экстремизммӕ, терроризммӕ, терроризмимӕ баст темӕйыл. Йӕ аразджытӕ Уӕрӕсейы хицауады цур финансон университеты Дзӕуджыхъӕуккаг филиалы студенттӕ ӕмӕ горӕты Рахизфарсы районы префектурӕйы кусджытӕ. Фӕрстытӕн дзуӕппытӕ лӕвӕрдтой 100 ӕрыгон адӕймаджы. Уыдонӕй 25% ахӕм быцӕутӕ аххос кӕнынц, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдоны знӕт зондахаст. 19% та хъуыды кӕнынц, бирӕ адӕм ахӕм уавӕрты сӕхи куыд дарын хъӕуы, уый уӕвгӕ дӕр кӕй нӕ зонынц, уый. Фӕсивӕды 5% рахӕцыдысты, адӕм кӕрӕдзийы кӕй не мбарынц ӕмӕ кӕрӕдзийы кӕй нӕ нымайынц, уыцы аххосаджы фарс. Радтой ма сын ӕндӕр фарст дӕр экстремизммӕ, терроризмы фӕзынды аххосаг цы у, уый зӕгъгӕ. Фӕсивӕдӕн сӕ фылдӕр дзуапп радтой, адӕм сӕ бартӕ ӕмӕ закъонтӕ кӕй нӕ зонынц, уый у сӕйраг аххосаг. Бирӕтӕ ӕнхъӕл сты ӕмӕ адӕм барӕй дӕр фӕкӕнынц ахӕм фыдмитӕ. Социалон ӕрфарсты аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй терроризмы ныхмӕ ӕмӕ уымӕй хъахъхъӕныны мадзӕлттӕ ныртӕккӕ ахсджиаг кӕй сты, уӕлдайдӕр рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн. Особенно это касается ежегодных мероприятий, проводимых с первокурсниками, то есть детьми, которых мы набираем со школ, с целью профилактики и разъяснения основных течений, с которыми они могут, экстремистских течений, террористических течений, с которыми они могут столкнуться в социальных сетях, то есть в том неконтролируемом государством пространстве, которое может оказать крайне негативное влияние на развитие и становление молодого поколения. Мидхъуыддӕгты министрады народный участковый 2002 зӕгъгӕ конкурсы регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзау сси пъӕлицӕйы майор Дзебысаты Тамерлан. Цӕгат Ирыстоны адӕмон барадхъахъхъӕнӕджы ӕвзӕрстой афӕдзы дӕргъы. Ӕппӕты фылдӕр онлайн хуызы схъӕлӕс кодтой Кировы районы пъӕлицӕйагыл. Дыккаг бынат бацахста пъӕлицӕйы лейтенант Константин Раенко, ӕртыккаг сси Дыгуры районы пъӕлицӕйы хистӕр лейтенант Цӕрикъаты Мӕир. Уӕлахиздзау Дзебысаты Тамерлан ныр архайдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон кӕронбӕттӕн къӕпхӕны. Конкурсӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ноябры. Адӕм ӕм ӕрбацӕуынц сӕ риссаг фарстатимӕ, цы сӕ тыхсын кӕны, уыимӕ. Уыдонӕн баххуыс кӕнын нымайын мӕ хӕсыл. Хъуыддаг куы сырӕзы, уӕд уый адӕймагӕн хӕссы ӕхсызгондзинад. Алы фарстамӕ дӕр ӕркӕсын бӕстонӕй, сӕйрагдӕр ӕнтыстдзинад мӕ куысты нымайын цӕрджыты ӕдасдзинад. Уӕрӕсейы бастдзинады ӕфсӕдтӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ равзӕрды бон. Ӕрвылазон бӕрӕгбон снысан кодтой 2006 азы Уӕрӕсейы президенты бардзырдмӕ гӕсгӕ. Дыууынӕм октябры 1919 азы Советон Республикӕйы быдырон штабы уынаффӕмӕ гӕсгӕ фӕзынд бастдзинады управлени. Ӕфсӕддон хӕс цӕмӕй ӕххӕстгонд ӕрцӕуа, уый сӕйрагдӕр аразгӕ у бастдзинады ӕфсады архайдӕй. Уыдонӕн сӕ куыст бӕрзонд ӕмвӕзадыл куы нӕ уа, уӕд сӕрмагонд операцийӕн дӕр сӕххӕстгӕнӕн нӕй. Уӕрӕсейы бастдзинады ӕфсӕдтӕ кусынц гӕрзифтонг хъаруты ӕртӕ хуызы къабазы дӕр ӕфсады, денджызон флоты ӕмӕ ӕфсӕддон уӕлдӕфон тыхты. 101 азмӕ бастдзинады гӕнӕнтӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты ивд не рцыдысты. Ныр бастдзинады ӕмӕ ӕфсӕддон разамынд дӕттыны системӕтӕ сты тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты цыппар студенты ӕмӕ аспиранттӕн снысан кодтой Абайты Васойы ӕмӕ Плиты Грисы номыл стипендитӕ. Ӕмбӕлгӕ уынаффӕ рахаста республикӕйы хицауад. Премитӕн сӕ сӕйраг хӕс у ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы къабазы зонадон ӕмӕ сфӕлдыстадон куыст кӕнынмӕ разӕнгард кӕнын. Цавӕр домӕнтӕм гӕсгӕ ӕвзарынц стипенди исджыты, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Бететы Фатимӕ у ирон филологийы факультеты аспиранткӕ. Магистратурӕйы фӕстӕ сфӕнд кодта ирон ӕвзаг дарддӕр ахуыр кӕнын ӕмӕ иртасын. Ныртӕккӕ йӕ наукон куыст баст у ӕвзаджы лингвокультурон аспекттимӕ. Ӕппынӕдзух архайы йӕ зонындзинӕдтӕм фӕуӕлдӕр кӕныныл. Мӕ дарддӕры царды фӕндаг куы ӕвзӕрстон, мӕнӕ мӕ цыдӕр дӕсныйад райсын хъӕуы, зӕгъгӕ, уӕд мӕм иунӕг хъуыды йеддӕмӕ нӕ уыди, ӕмӕ хъуамӕ суон ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, мӕ мӕ фӕндыди ӕнӕмӕнгӕй бацӕуын аспирантурӕмӕ дӕр, цӕмӕй нӕ рӕсугъд ӕвзаг, нӕ рагон ӕвзаг ахуыр кӕнон ӕмӕ йӕ сахуыр кӕнон уыйбӕрц, цӕмӕй ма йӕ искӕмӕн дӕр мӕ бон амонын уа. Фатимӕ канд иртасӕн ӕмӕ зонадон куыст нӕ кӕны, фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ йӕ мадӕлон ӕвзагыл. Йе сфӕлдыстадон курдиатӕн стыр аргъ скодтой ӕппӕтадӕмон литературон конкурс «Булӕмӕргъы». Ацы аз та Фатимӕйӕн дыккаг хатт снысан кодтой Абайты Васойы номыл стипенди. Уый йӕхицӕн нымайы стыр кадыл. Абайты Васойы номыл стипенди ныр райстон дыккаг хатт. Студенткӕ уӕвгӕйӕ дӕр ма мын иу хатт нысангонд ӕрцыди. Уый нымайын мӕхицӕн стыр кадыл, уымӕн ӕмӕ Абайты Васо у мӕнӕ ирон ӕвзагзонынады зынгӕдӕр ахуыргӕндтӕй иу. Ӕмӕ уый цы ӕвӕрӕн бахаста ирон ӕвзагзонынады райрӕзтмӕ, уымӕн аргъ кӕнын тынг зын у. Дзӕгъиаты Илона ныридӕгӕн у фӕндзӕм курсы студенткӕ. Фӕнды йӕ дарддӕр йӕ ахуыры фӕндаг ирон ӕвзагимӕ сбӕттын. Илона фыссы наукон уацтӕ, йӕ иртасӕн куыст баст у Нарты кадджытимӕ. Уыимӕ ма фыссы аргъӕуттӕ дӕр. Ӕнӕ ирон ӕвзагӕй йӕ цард уӕнгӕ дӕр нал кӕны. Хӕрзӕрӕджы Илона сси Плиты Грисы стипендийы аккаг. Ӕрӕджы базыдтон, Плиты Грисы стипенди мын кӕй снысан кодтой, ӕмӕ мын уыди тынг ӕхсызгон. Фӕндзӕм аз ахуыр кӕнын, хъыгагӕн ма мӕ ноджыдӕр фӕндид. Мӕн фӕнды, цӕмӕй суон хорз ахуыргӕнӕг. Мӕ уый тыххӕй сбастон мӕ цард ацы факультетимӕ. Абайты Васойы номыл стипенди нӕ республикӕйы хицауад снысан кодта 2001 азы. Райсыны аккаг свӕййынц курдиатджын ӕмӕ ӕнтыстджын студенттӕ, аспиранттӕ ӕмӕ ӕрыгон ахуыргӕндтӕ. Ирон ӕвзаджы фарстатӕ чи иртасы ӕмӕ зонадон куысты мидӕг фидар къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн. Премийы бӕрц у 8000 сомы ӕрвылмӕй. Плиты Грисы номыл стипендитӕ снысан кӕнынц, аивадон литературӕйы фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыцы студенттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы студенттӕ ӕмӕ аспиранттӕ ӕрвылаз дӕр свӕййынц уыцы премиты аккаг. Зӕгъӕм, дыууӕ кӕнӕ ӕртӕ стипендийы нысангонд у Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетӕн, се уал стипендийы та педагогон институтӕн, стӕй ма дзы фӕархайынц наукон-иртасӕн институты ӕрыгон ахуыргӕндтӕ дӕр. Ӕмӕ махӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цал бынаты нысангонд ис, уымӕй кандидатурӕтӕ вӕййынц фылдӕр. Фӕлӕ ам нӕхи мидӕг уал факультеты ахуырадон советы равзарӕм хуыздӕртӕй хуыздӕрты ӕмӕ сын раттӕм характеристикӕ. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ стипенди исджыты нымӕц кӕны къаддӕр. Уымӕ гӕсгӕ республикӕйы хицауад ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадимӕ иумӕйагӕй архайынц, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы зонадон куыст цы студенттӕ ӕмӕ ӕрыгон ахуыргӕндтӕ кӕнынц, уыдоны разӕнгард кӕныныл. Ацы аз республикӕйы барвӕндонмӕ гӕсгӕ стипенди фӕфылдӕр кӕнын мадзал фӕзынд. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Абайты Васойы стипенди рахызт 5000-ӕй 8000-мӕ. Плиты Грисы номыл цы стипенди, уый та 3000-ӕй 5000-мӕ. Министрад архайы афӕдзӕй-афӕдзмӕ разӕнгард кӕнын наукон кусджыты дӕр, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студентты, цӕмӕй разӕнгарддӕрӕй архайой наукӕйыл. Ӕдӕппӕтӕй Абайты Васо ӕмӕ Плиты Грисы номыл стипендитӕ снысан кодтой цӕгатирыстойнаг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты цыппар студентӕн, аспиранттӕ ӕмӕ ӕрыгон ахуыргӕндтӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы сӕдӕвалеры сараздзысты, сырдтӕн цы бынат аразынц, уым. Арӕзтадон куыстытӕ ныртӕккӕ сӕ тӕмӕны сты. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан ӕркаст, куыст куыд цӕуы, уымӕ. Бӕстыхайӕн бынат рахай кодтой Дзӕуджыхъӕуы Рахизфарсы районы. Йӕ фӕзуат у иу гектарӕй фылдӕр. Администраци бафыста муниципалон бадзырд арӕзтады дыууӕ къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ кусынц фыццаг къӕпхӕныл. Фӕзуат лӕгъз кӕнынц, сӕрмагонд ӕрмӕджытӕ дзы ӕвгӕнынц техникӕйы фӕрцы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, хӕстӕгдӕр рӕстӕг райдайдзысты вольертӕ аразын ӕмӕ мидӕггаг фӕз кӕнын. Самайдзысты дзы дыууӕ корпусы. Уыдзӕн дзы административон агъуыстытӕ, хӕрӕндон ӕмӕ ветеринары пункт. Аразджытӕ сӕ куыст кӕнынц нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Иннӕ азмӕ дӕр пълан кӕнынц. Уыцы иу рӕстӕг дзы бынат хъуамӕ уа 350 сырдӕн. Ӕрвылазон ӕмдзӕвгӕты ӕркаст «Ирон фӕндыр» ацыд Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕды галуаны. Архайдтой дзы алы кары сывӕллӕттӕ, рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕй хистӕр кълӕсты ахуырдзауты онг, ӕдӕппӕтӕй 100 адӕймагӕй фылдӕр. Мадзал снысан кодтой Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны 161 азмӕ. Йӕ сӕйраг нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзагыл ӕнувыд кӕнын. Архайджытӕ бакастысты Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ «Рафыййау», «Балцы зарӕг», «Ныфс», «Хӕрзбон», «Бирӕгъ ӕмӕ хърихъупп» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕз бацӕттӕ кодтон Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ «Катай». Бирӕ конкурсты фӕархайын иронау дӕр ӕмӕ уырыссагау дӕр, фӕлӕ фылдӕр фӕтырнын, Къостайы номыл цы конкурстӕ вӕййы, уым бацархайыныл. Уымӕн ӕмӕ Къостайы уарзын фылдӕр, куыд алкӕцы ирон адӕймаг, афтӕ. Уӕлахиздзауты схорзӕх кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ӕмдзӕвгӕты ӕркаст ацы аз у йӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ фӕндзӕм. Йӕ аразджытӕ сты Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕды галуаны разамынд фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты ӕххуысӕй. Нысангонд у Къостайы гуырӕнбоны фӕдыл, цӕмӕй нӕ сывӕллӕтты, нӕ кӕстӕр фӕсивӕд зоной йе мдзӕвгӕтӕ, йӕ равдыстдзинад дӕр, ӕнтыстдзинӕдтӕ цӕмӕй зоной ӕмӕ цӕмӕн ам мах галуаны стыр сценӕйы цӕмӕй ӕвдисой ӕмӕ сӕхи хӕстӕгдӕр кӕной ирон ӕвзагмӕ. Уый нӕ фӕнды мӕ иумӕ бӕллӕм. Фӕндзӕм азы дӕргъы махмӕ бирӕ фӕсивӕд цӕуы. Азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Бирӕ мадзӕлттӕ вӕййы нӕ республикӕйы ӕмӕ мах дӕр фӕнды, цӕмӕй мах уӕнг дӕр, мах галуан дӕр архайа уыцы рӕсугъддзинады, цӕмӕй иу хатт гыццыл уӕлдӕрӕй куыд загътон Къостайы ном, фылдӕрӕй ӕмӕ уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр куыд кӕна ӕмӕ рох куыд нӕ кӕна. Хъазахъхъаг къласӕн экскурси сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Архонкӕйы фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ бабӕрӕг кодтой Сыгъдӕг къняз Владимиры номыл аргъуан ӕмӕ Намысы аллей. Мадзалы сӕйраг нысан – фӕсивӕды патриотон хъомылад. Хъазахъхъӕгты райрӕзтӕн нӕ бӕстӕйы аразынц алыгъуызон мадзӕлттӕ. Сывӕллӕтты базонгӕ кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутимӕ. Аланты традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ. Экскурси сарӕзтой алайнаг хъазахъхъӕгты зылды хъӕппӕрисӕй. Ахӕм мадзӕлттӕ фӕнд кӕнынц дарддӕр дӕр аразын. Йӕ равзӕрд ӕмӕ йӕ адӕмы истори цы фӕсивӕд нӕ зоны, уымӕн фидӕн нӕй. Ныртӕккӕйы дуджы бирӕтӕ истори зыгъуыммӕ раивынмӕ хъавынц, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ фӕсивӕды хъомыладмӕ фылдӕр ӕргом здахӕм. Хъуамӕ сӕ базонгӕ кӕнӕм нӕ фыдӕлты традицитӕ ӕмӕ культурӕимӕ. Много всего раз. Бирӕ ногдзинӕдтӕ нын радзырдтой. Ӕз сӕ мӕ зӕрдыл бадардтон. Ацы мадзал рауад цымыдисаг, ӕхсызгон мын у, ӕз дӕр дзы кӕй архайын, уый. Цакъоты Сӕрмӕт сси тхэквондойӕ Уӕрӕсейы ерысты уӕлахиздзау. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрадӕй. Турнир ацыд горӕт Шахтыйы. Ерыс кодтой юниортӕ. Дыууын иу азы онг кӕуыл цӕуы, уыдон. 68 килограммы олимпаг уӕзы йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста ӕмӕ сызгъӕрин майдан рамбылдта Цакъоты Сӕрмӕт. Цыппар тохы дӕр развӕлгъау уӕлахизӕй рацыд. Ӕрыгон чемпионы ерыстӕм бацӕттӕ кодта Цӕгат Ирыстоны тхэквондойы федерацийы сӕйраг тренер Авет Оганесянц. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штауф ТВ-ы стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.